Tugite na mbere ni ati akari ba kuuma nteere mwanya mwanya cia Igembe batumite ntumwa ki Mithika Linturi na kwithira bemuuria kwa atongeria bangi ba Meru itiio. Bo ni kuumania na miario ya Mithika Linturi iraraikikanire akirita ki rwaria rwa imwe kwa imwe na nyumba imwe ya ndeto ya Meru ya kumeneria bamwe ba atongeria kauntine ya Meru. Mutuma arakinyite, we arona Gachungu nwe mutethia wawe, na nkiuga uu nwe umburaire. So as a brother, if you are siding na muntu uria umburaite, na ngukuona, ngukwira ukurema kwibwa, then tetera Amiru betotewa irinyene. Mutuma nanenere mono, atiumba kuoya thimu ya Mithika. Ntwitike koya kaumbona yaka ndi mbega, gwitwa muromba uuni, kana mbi, I don't know. Ino ni miario ya Mithika Linturi, uria ni mutongeria wa mibango kiri kiama kia DCP, akiaria imwe kwa imwe kiri TV imwe ntugu ya igoro utugu, na ara miario ino ya kuuga ati naethiritwe agicerania na ngavana Mutuma M'Ethingia nikenda babangabangania mantu megie kaunti ya Meru ithi na mbere bwega, maukiritwe na njira mwanya mwanya mono ni ayuthi kuuma nteere ino cia Igembe. Utiumba kuria witwira kumuringira thimu agarea aguyukia ai nguine ciake. No ethire wimuringira thimu, uwe wita kuria mbeca cia Mumiru. Igembe North twina thina e rui. Na nwari na uwezo ki ministry eku yari na 500 billion every year. Wari a miaka ili a nusu kue. Miaka ili wari na 100 billion. Uti inya ndamu imwe yeeya ki Meru County reka nembe. Uti mbwau cienama na Igembe North. Na Igembe North yo ina bata e rui bweya, na yo kitheba indikite. Ai miraa kaititie, nentu itumi kia mbere imbi. Mianka ni arurwo na miraa kewita na ngari. No agathania acira cia milioni 5 iroyuka cia o ntuku o ntuku. Mono nkuruki, mubiashara Jacob Mantiri kinya we kwithirwa nararitie akithetagira ngavana Mutuma M'Ethingia kwithirwa ari rutere rwa thirikari. Ka nkwenda kwira Mithika, kirauni rigi kirauni ki mutwe, kikauma mutwe, ugwe Mithika wi mukuru o ntura kawaida, ugwe mukuru uria ungi o Njuri wi mukuru o Njuri uu bwakwa. Biria wathanairwe iti ibiaumire ki uwe, kirauni kiebelere ki uwe, iwaremerwe itariu gutethia Amiru na iti kiu kiaku ka waziri. Ngwira Mutuma akurita thai na thirikari iria nene, uti bungi Mutuma amia kwethia, na Mutuma ati lasimithwa kuua one term. Mutuma ka twamwa kanya atwitirie into biria bikwendekana ki thirikari inene. Miario ino ni yajuchirue kinya yo ni Mithika Linturi, na kumucokeria akiuga ati batiri kwithirwa agitumagirwa antu ta babu. Ndi utumirwa monthly, monthly nu? Nu? Uni ancokeria kiuria, you know, kwinya no ndimini. So, muntu uria ubwiri uncokeria buria nkua, Mutuma himself. Na indi deployirwe ni antu baina akiri. Ti thulumbu, you know? Icokio riria Linturi rikijuchirua na njira ingi ni one ayuthi o baba. Turebirwe ukiira monthly ati utamwigua mechanic, na monthly ena biashara ciawe cia garage, na naandikite antu qualified, na ngui ciawe ciitaa bwea, na ti lazima withwe wi profession, untu bura ukubwithia. Nontu kinya we ta ubwithitie agriculture, yontu uri waziri wa agriculture. So, reka na monthly. Ntuku atwari Kimongoro ntuku e Sunday, uni ningwa ndi mwana umwithi ambirire, inguchuba u mwekuru. Ndoria antu betu mwekuru ri, ka ekuru betu bachubai muno, ka ekuru betu bathuki muno, amenye ekuru baa nabo bamuringirite kura akaa ngavana, akaa seneta, akaa MP miaka ili, itamu ili, na naromba kinyite ngavana na bamwa kura inyingi muno. Antu baku ibachubai, ibo bamuchiere. Rwari turu uti muntu utura ukasifu, aua Mithika na agari. Indi baa turi antu ba Miru, reka ukasifu atongeria betu. Bara thaa ii tukwona no beania weru bwa utethi mwana o Mumiru. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.